bermain di lini tengah seperti Herbert Desa dan baru saja kita lihat Ricky Fajrin dari belakang tidak ditutup. Hampir saja tadi dia mencetak gol dengan tendangan jarak jauhnya. Terkejar kita lihat tadi oleh Berbesa dan Rasul Anan menggerakkan dari main Persebaya tadi tinggal bola dikeluarkan dan lemparan bagi Bali United. Ya, pemain-pemain dari sektor lain dari Bali terlihat begitu agresif ya untuk tiba-tiba muncul di pertahanan dari Persebaya Surabaya. Ricky Fajrin